Om Swastiastu, inggih para sisia sareng sami sané banget tresna asihin Bapak. Ring dina sané becik puniki mawali malih kacunduk majeng ring Bapak ring peplajahan basa Bali. Sané mangkin jagi nlatarang materi utawi unteng bebaosan inggih punika laporan. Puniki materi ring kelas 11 SMA utawi SMK. Sasampuné dumun iraga mlajahin indik sambrama wacana, nika sampun taler kabigbagang utawi katlatarang ring video paletan sané kapertama. Mangda nénten lali atau supaya tidak lupa indik materi sambrama wacana punika, malih Bapak ngélingang indik ringkesannyané. Inggih, ngélingang kémanten, indik teges sambrama wacana inggih punika bebaosan sané katlatarang, sané daging lan tetueknyané ngeninin indik nyanggra utawi nyapa para undangan ring sajeroning upacara adat, agama, miwah acara sané tiosan. Nglantur soroh-soroh sambrama wacana manut tata cara maktayangnyané. Wénten sambrama wacana dadakan, kawacén, kaapalang, ringkesan. Wangun utawi kerangka sambrama wacana wénten murda, pamahbah, daging, lan pamuput. Malih siki agem-ageman utawi tetigesan masambrama wacana. Wénten wicara, wirasa, wiraga, lan wesata. Inggih, wantah sapunika ringkesan indik sambrama wacana sané sampun iraga kaplajahin ring materi utawi video sané kapertama. Inggih, sané mangkin nglantur indik laporan. Inggih, sané mangkin menawi semeton utawi sisia taler sané miarsayang video puniki sampun sayaga jagi mlajahin materi laporan. Inggih, lanturang kémanten, niki Bapak ngaturin contoh laporan dados paus video puniki mangda sida kawacén, nggih. Contoh laporan puniki ngeninin indik ulang tahun seka truna-truni Banjar Dualang. Ring laporan, sepatutnyané ring paletan sané kapertama punika madaging pamahbah utawi pembuka. Sané paletan sané kaping kalih wénten madaging latarang indik pamargin acara, napi kémanten sané sampun acara sané kamargiang punika katlatarang, sakadi contoh acara mareresik. Inggih, nglantur wénten acara lomba-lomba. Paletan sané kaping tiga punika wénten pamuputnyané. Pamuput utawi penutup lan madaging tanda tangan ketua panitia. Inggih, asapunika wantah contoh laporan mangda sayan ngresep, ngiring iraga lanturang unteng laporan. Ring sajeroning acara formal utawi acara resmi, pastika wénten sané kabaos panitia, yéning ring basa Bali punika prawartaka. Nggih, dalam acara resmi pasti ada panitianya nih. Wénten pinaka ketua utawi manggala prawartaka. Taler wénten si utawi seksi-seksi utawi bagian-bagian miwah anggota. Ring kapanitiaan punika patut makarya sané kabaos laporan pinaka bukti masurat indik pamargi karya. Nggih, laporan itu dibuat oleh panitia sebagai bukti tertulis tentang kegiatan yang sudah dilaksanakan. Inggih, nglantur napi nika laporan? Laporan tegesnyane inggih punika wangun bebaosan lisan utawi tulis ngenenin sakancan parindik pinaka sarana informasi utawi pertanggungjawaban saha mutusang sahaning wicara sane sampun kamargiang sajeroning organisasi. Wawanin malih apisan nganggen bahasa Indonesia. Laporan merupakan penyampaian lisan atau tertulis mengenai segala hal sebagai sarana informasi atau pertanggungjawaban dan memutuskan segala kegiatan atau kesepakatan yang sudah dijalankan atau dilaksanakan oleh organisasi, nggih. Yening sampun resep indik pengertian laporan, lanturang. Laporan puniki mawi guna antuk kaanggen nlatarang sahaning pangrencana, parilaksana miwah hasil sane kapikolihang ring sajeroning pakaryan sane sampun kalaksanayang. Yang berguna dipakai untuk menjelaskan segala perencanaan kegiatan atau hasil yang sudah didapatkan di dalam melaksanakan kegiatan yang sudah dilaksanakan. Inggih, punika indik pengertian laporan lan kegunaannyane. Nglantur wenten wangun laporan. Wangun laporane puniki wenten makudang-kudang soroh, sakadi sane kapertama wenten laporan mawangun formulir utawi metrik. Inggih punika laporan sane sampun madué blangko. Sane nyurat laporan punika wantah nagingin blangko kemanten. Laporan ini sudah mempunyai blangko dan laporan ini hanya mengisi blangkonya saja. Laporan sane kaping kalih punika wenten laporan mawangun memorandum utawi nota. Inggih punika laporan sane dagingipun cendek utawi bawak. Laporan ini berisi sangat pendek atau singkat. Nggih, laporan puniki sering kaanggen antuk pejabat ring para karyawannyane kemanten. Laporan ini yang sering digunakan oleh para pejabat kepada karyawannya. Wangun laporan sane kaping tiga punika wenten laporan mawangun surat, inggih punika laporan sane katutarang sakadi surat tur dagingnyane dados ngunggahang sakancaning parindik. Laporane puniki pateh sakadi surat duang lempir, alempir punika nggih. Sane kaping empat wenten laporan mawangun naskah, inggih punika laporan sane sakadi makalah. Laporan ini seperti makalah sane dagingipun kepah dados topik miwah subtopik. Makalah atau laporan ini berisi topik bab 1, bab 2, miwah subtopiknyane. Nggih. Laporan mawangun buku inggih punika laporan sane kasusun sakadi buku. Laporan puniki jangkep nggih. Laporan jangkep punika sakadi contoh madaging cover, kata pengantar, daftar isi, bab-bab miwah sane lianan. Inggih, ini sampun resep indik wangun-wangun laporan, ngiring nglantur. Tata cara nyurat laporan. Sapunapi tata caranyane nyurat laporan? Kengken carane nyurat laporan? Sane kapertama, wenten pangrancana atau perencanaan laporan. Ken kayunin napi sane pacang atau jagi kalaporang, apa yang akan dilaporkan, nggih. Napi mawinan patut kalaporang, apa sebabnya harus dilaporkan. Menawi sangkaning melibatkan banyak orang, menggunakan uang yang tidak sedikit, nika patut kalaporang. Malih pidan jagi kalaporang, kapan waktu pelaporan. Indik napi sane jagi kalaporang, apa yang akan atau apa yang perlu dilaporkan. Minab nama kegiatannyane, sumber dananya dari mana, pendukung acaranyané, sponsor miwah sané lianan. Yéning sampun sida nyawis atau sudah bisa menjawab pertanyaan di atas, pitakéné punika pacang prasida maosang indik latar belakang, pikobet, tetujon laporan. Nggih. Lanturnyané sané kaping kalih, mupulang saparindik atau mengumpulkan bahan-bahan. Sané kaping tiga, sistematika utawi nudonang daging laporan atau memilah-milah isi laporan apa saja yang sepatutnya harus diisi. Sané kaping empat punika wau nyurat laporan. Inggih, asapunika tata cara nyurat laporan. Inggih, selanturnyané wawanin malih apisan, laporan inggih punika wangun bebaosan lisan utawi tulis ngeninin sakancan parindik pinaka sarana informasi utawi pertanggungjawaban saha mutusang sahaning wicara sané sampun kamargiang sajeroning organisasi. Wangun laporan sané mawangun utawi bentuknyané wénten formulir utawi matrik, wénten memorandum utawi nota, wénten berupa surat, naskah, miwah buku. Inggih punika ringkesan utawi rangkuman materi laporan puniki mangda mawiguna lan alit-alité ngresepang materi sané sampun katlatarang. Inggih, sampunang lali, sampunang kimud, sampunang elek nganggén basa Bali, sakancan alit-alité matemu, nyapadin, sareng sira mabebaosan, mangda nganggén basa Bali, ketemu sareng semeton, keluarga, guru, mangda nganggén basa Bali. Nggih, nggih, wantah asapunika, dumugi sareng sami iraga rahayu, Bapak puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.